Lơ̆m kâo kơ abih bang ayŏng adơi, met wa, met prŏng met neh, tơ mơ̆n ƀôn sang. Thơ anai mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, Jrai anai brơi. Đang lĕ kơ rĭm hrơi mông ayŏng adơi mơdah đĭ. Samơ̆ lu tơlơi ruă kă, tơlơi gun tăk yơh. Tơlơi anai mơ̆n thơ anai. Anai čang thơ anai kơ plơi pla kơ ƀôn sang ta čang ƀuh čang thâo. Kơ tơlơi Yuan ngă kơ ta. Kâo čang brơi wĭt kơ tơlơi ñu phat dŏng ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta. Pơ anai mơ̆ lĕ kâo kơ đuaĭ lĕ anŭn, mơ̆ng lŏn tơpơngơ anai, anai phat dŏng ƀôn sang, ĕp lĕ ƀôn sang, ĕp ƀôn sang. Hơi mơ̆ lĕ hơi tlĕng lĕ tơ anŭn. Pơ kâo kơ lĕ ñu lĕ čơrĕ đoàn kết phara anai không ƀu ôh. Pơ ƀôn sang. Anai ñu phat dŏng brơi ƀôn sang mơ̆ dơ̆ng. Brơi pơmơdah rŭ ƀôn sang dơ̆ng. Hơi ƀuh yơh. Wơ̆t ƀôn sang ta kơ ñu čang ngă anŭn, ñu pơmơ̆ anŭn, ñu čang pơhuĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, huĭ kơ ta thâo. Huĭ kơ ƀôn sang ta ƀuh. Anai pơñen lăng bruă hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta, kơ ayŏng adơi ta. Tui yơh mơi kơ anai, yơh met wa mơ̆ kơ, ayŏng adơi mơ̆ kơ, kơ arăng ƀuh arăng yap mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ñu pơdjai lu laih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thâo, arăng mơ̆ kơ đuaĭ. Mơ̆ kơ đuaĭ laih anŭn Ngă kơ plơi pla ƀôn sang anai dơ̆ng yơh. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu ngă Yuan ngă. Yua lĕ sa čô čan mơi, ñu čang ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t plơi pla ƀôn sang ta ñu čang ngă lơnang anŭn. Lơnang anŭn. Ñu lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu lĕ chống Mỹ chống Pháp ñu lĕ. Ñu lĕ tui. Laih anŭn đuaĭ abih anai ngă. Anai ñu pơdjai ayŏng adơi ta tơlơi gơ̆m, tơlơi mơthê. Tơlơi ƀing, tơlơi gơ̆m tơlơi mơthê anŭn, ñu ngă anh em ñu lĕ, sang pran jua ñu mơthê, ñu čang ngă kơ ayŏng adơi, kơ ƀôn sang ta. Anh em tơlơi pơhiăp hăng dlông anai. Mơ̆ng gŭp tui anai ngă, ñu čang djai ƀing ayŏng adơi met wa ta ƀing gơgơi thâo bĕ, ƀing ƀuh ƀuh bĕ, ƀing đưm đưm bĕ anŭn. Kơ lŏn ala ta ka ƀu hmâo sa čô Yuan trŭn anŭn. Anŭn kah, ñu mă ƀing ƀu thâo anŭn yơh. Pơkơdơ̆ng wơ̆t kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Truh ƀing ƀu thâo tơ̆ng anŭn, ƀu tui abih ñu anai thâo krăn lŏn ala ta pô, ƀu tui. Tơlơi anai mơ̆ng kơ ƀuh mơ̆ng kơ đuaĭ ataih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Jing mơ̆ng kơ huĭ laih mơ̆ng kơ ƀu khĭn. Anai mơ̆ng kơ đuaĭ, đuaĭ anai ngă lĕ. Thơ anai čang kơ ƀôn sang ta thâo, ană plơi pla ta ƀuh. Thâo krăn kơ ta pô lŏn ala ta anŭn, Yuan trŭn anăm rŏm ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơdjai ƀing ayŏng adơi met wa ta. Mă krư̆ met wa khŏm duôn ta. Ƀuh ñu ngă kơ ơi Jual kơ. Ơi Jual ƀôn Tăng kơ, ƀôn Kĕt kơ, ƀôn Tăng. Čăm đă kơ, ơi Jual kơ, čuh tơlăng sŭk kơ. Anai ngă čuh tơlăng sŭk kơ, truh anai kơ. Kơ djai, mrâo djai, ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo dŭm blan anai ôh. Ñu kơ djai, djai anŭn. Ñu čih kơ jrao laih, mơkă thun blan laih. Kơ mơnuih kơ. Krư̆ kơ čăm kơ đă kơ. Biă sa čô ñu lu, mơ̆ tŭk sang krư̆ mơnă ngă kơ mơi kơ. Wơ̆t ai kơ lu lu mơ̆ kơ plơi kơ, pơtring kơ. Khô kâo čang kâo čang lĕ, anŭn. Kâo ƀu ƀuh yơh, triă Yuan ngă. Yua lĕ kơnơ̆ng kơ ƀing anŭn, đơ anai ñu lĕ, čang suă ƀơi ñu lĕ lui hĭ ƀing ană Đêga, đaŏ Đêga ñu lĕ. Hiư̆m lĕ lui Đêga, đaŏ Đêga. Mơ̆ kơ ană Đêga. Mơ̆ kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ Yuan ñu anai ngă lĕ. Yua ƀu lui cộng sản ñu anŭn, lui hĭ anŏ miền Bắc kinh tế ñu anŭn. Ñu pơhiăp tơlơi mơthê dơ̆ng. Ih mĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu nao mơ̆n, ñu prŏng, ñu mă ayŏng adơi ta krao. Mă ƀôn sang ta lăng nao plơi pla ta. Ih ƀuh mơ̆n, ñu mă mơ̆n lĕ. Anai ñu brơi kơ lĕ kơ Trung Quốc kơ lĕ ngă sat. Trung Quốc kơ čem. Ƀu tơ Trung Quốc lĕ čem, yua Trung Quốc mă lŏn ala ta. Lĕ čar anai čar adih mă lŏn ala ta. Yuan lĕ čem ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan lĕ mă lŏn ala ta. Ñu nao mơ̆n anŭn yơh, ñu dăp tơm brơi prăk kăk anŭn yơh. Anŭn kâo čang ngă kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn mơ̆ng kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kơ brơi kơ ƀing ta ƀôn sang ta răng, brơi ƀôn sang ta ƀuh. Ñu trŭn ñu dŏ mơ̆ng anŭn ngă, pơdjai ƀing met wa ta ƀiă abih laih. Krư̆ ƀing met wa ta ƀing khua mduôn, ƀing hmâo tơlơi đaŏ. Krư̆ ayŏng adơi, đa ayŏng adơi, đa huĭ, đa đuaĭ pơ anai, đa đuaĭ pơ adih. Anai ñu dŏ mơ̆ng anŭn, ñu tao anŭn kiểm lâm, tao anŭn công an xã mơ̆n ta yơh. Tao anŭn lăm drơng ta yơh, mŭt ƀơi tlê, ƀơi tlâo, ih čơkăn, lăn hma, lăn čư̆, lăn ê ai. Đĭ pơ adih ƀơi klŏng lăn anŭn, yơh thŏng, ih ƀuh yơh djăp tui čơkă, čơkăn abih. Tơlơi ñu ngă, Yuan tră, Yuan ngă. Yuan ngă ƀai anŭn čang djai kơđăl ƀôn sang ta, ƀôn sang ta ngă hma mơ̆ jah mơ̆ krư̆ mơ̆n. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ brơi nanao, mơ̆ kơ pơdah nanao. Mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai anŭn ƀôn sang lĕ, kơ mơ̆ kơ đaŏ lĕ, pơhmâo đing Yuan. Kơ ƀu Yuan nao mă ƀôn sang jah hmam dih anŭn. Ih nao hơi ngă anŭn. Hơi čang hơdip kơ anŭn. Ƀôn sang čang hơdip lĕ kơ anŭn ngă hmam dih. Đĭ dih amăng klŏng lĕ dih blem lăm tăk Yuan mơ̆ ñu thu ñu mă anŭn. Yua čere đoàn kết Yuan anŭn. Phara an ninh Yuan anŭn dih. Ƀu ƀing ih ngă hma anŭn. Čere đoàn kết Yuan anŭn dih. Ih čeh jah hma anŭn čang hơdip. Tơ ta mơ̆ Yuan hĭ anai yơh, ih đĭ pơ čư̆, ih mơ̆ jah čư̆ jah dlê. Mơ̆ đưm đă rah hlâo dih, ih duah anŏ lŏn čơdron, lŏn anŏ ih trit, ih buh mdê, pla kơtor. Mơ̆ đưm hlâo dih, dlê ih, ƀơi čơdron ih anŭn, mơ̆ anah riăng, mơ̆ anah san, mơ̆ anah mpah, lu ană keo yôm yôm. Ta mơ̆ ngă ôh. Ƀuh ană sang anăm pah lĕ kơyâo khăng. Ih ngă pơ̆k sang ih koh mă ană ñu. Koh mă ană hring, ană triăng kram anŭn, ih blah mă atur gơ̆. Tơ Yuan nao anai ngă lĕ. Mơtâo ƀu thâo krăl jing tơ ƀôn sang. Kơyâo ta abih, đăm lĕ kơyâo gơ̆ anŏ ƀuñ dơ̆ng wĕ. Đưm đă ră hlâo ta ngă hma, ta kơ ôi mơ̆n anŭn kơyâo, pơtŭ kơyâo khăng anŭn. Ta ƀuh lu anŭn kơyâo yôm yôm, ta ƀu khĭn ngă ôh. Kơyâo khăng ta lĕ. Ƀôn sang plơi pla ta lĕ. Pơ tơ Yuan trŭn anai, anai, rai abih, rai čư̆, rai ê. Ê kơ ƀing anŭn kông anai ƀuh. Hua añ ngă ta anŭn. Ta kơ ƀing kơ anŭn. Pơ hĭ hua añ anŭn kơ ƀing kơ lĕ. Anai tơ yŭ anai ngă kơđah abih mơtâo kơ. Mah abih mơtâo kơ. Phun đa anŭn, anai djăm tăng kơ čăt anŭn. Djăm tăng mơ̆ tơ̆ng ană plơi pla ƀôn sang ta đưm hlâo dih, anai ƀu kơ ƀing anŭn mơ̆ pĕ djăm tăng. Anai mă ator. Anai mă kan. Anai akan abih mơ̆, rai abih mơ̆, akan jing kơ, akan jrung, akan pa kơ, akan yôm yôm, abih mơ̆. Djăm tăng kơ. Anăm ôh anai lĕ kơm lĕ. Ôh, dua ayŏng adơi kơ. Wa Yuan apah ană prăk anai ngă, eo ơi ƀôn pan anai yơh, anai ơi tha anai črĕ kơ. Wa črĕ anai ngă, yang pơpŏh kơ ñu yơh. Ih ƀuh yơh. Pơmơ̆ yang sĭt anŭn ta thâo lĕ ta anŭn bruă ta anŭn. Yuan mă anai yơh pơdjai pơrai tơdang ta. Mă anŏ ta kơm anai yơh, anŏ ta dŏ ngui, anŏ dŏ mơak anai yơh. Yuan pheng anŏ plơi pla ƀôn sang ta anai yơh ngui pĕ yăm ta hĭ mă akan anai dih anŭn. Ih ƀuh Yuan anai čơkăn pơrai hĭ tơnăn. Ñu čih tơnăn kơ ƀan tơnap anŏ kơm, pơrơmut ôh, ih ƀuh yơh. Tơ Yuan ngă anŭn tui, Yuan ngă phă mơtâo tui, Yuan phă tli tlâo ta mă kơ mơtâo ta čuah ta lŏn ta tui. Tơ mơ̆ đaŏ tơ brơi kơ ƀôn sang ta mơ̆, pư̆ pơtrŏn ngă brơi kơ đŏng anŭn, pơgah ƀôn pô ƀôn pan anŭn. Ƀu hmâo anŭn. Tơm lĕ mơak tơm mơ̆ ƀôn sang ta lĕ. Lu tơm mơ̆ ngă kơnŏ Yuan tơm. Gah ƀôn pan anai pơčơnŏ ñu. Mơ̆ng mah mlin tơ pơpŏk ih lĕ. Ngă čô tĭng. Pŏk anŭn anăp plơi pla ƀôn sang ngă. Ngă hmam dih đĭ. Yuan thu ƀu lĕ ƀơi. Pơ Yuan ngă krăn anŭn krăn dih anŭn. Gah mơ̆n lĕ yua kơ Yuan. Yuan phă lăng keo, keo đet, keo prŏng čuh lăng lŏ hŏt, čư̆ kăt lăng. Pơ lĕ pơphă rưng Yuan čuh kăt lŏ hŏt, ƀu rưng Yuan kăt anŭn. Keo đet, keo prŏng. Tơpŏng khia čuh abih. Ih ƀuh hlơi anŭn pơrai, Yuan klin anŭn pơrai. Tơlơi mơ̆ng kơ ƀuh anai, mơ̆ng kơ lĕ, mơ̆ng kơ pơdah đĭ. Anai lĕ tơguan tháng 3 ƀơi ih ƀuh lĕ. Tơguan tháng 3 ƀơi, pơblah, pơblah wai, pơblah hăng Yuan anŭn. Yua pơblah hăng mơi kơ, mơ̆ng kơ mơ̆ phao, mơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng kơ đuaĭ đah. Ih ƀuh kơ lĕ anŭn čang tui hrơi lĕ pơblah hăng mơi kơ. Yua pơblah hăng Yuan ƀu khĭn anŭn lĕ. Mơi kơ anai či khĭn ƀơi mơdah ƀơi kơ Yuan lĕ ngă kơ mơi kơ. Mơi kơ lĕ brơi ñu čih mơdơi yua brơi ñu ngă. Čang pơblah hăng mơi kơ dơ̆ng yua ih ƀuh yua. Lĕ pơblah bĕ dŏ kâo dŏ pơ dih kơ khĭn. Ƀu ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu či ngă jrao gun đôč, či ngă kâo. Ñu ngă đêm yŭk anŭn, ñu jă srăng khĭt sĭt, sĭt kai anŭn, ñu tơ̆ng mă kâo kơ. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă lĕ. Ñu pô ƀôn lan ta mơ̆ krao krê mơ̆ kơ, pơtui mơ̆ kơ nao. Mơ̆ kơ hrăm duh đaŏ Ơi Adai thu gôm kơ mă hră hiăp mơ̆ kơ. Ih ƀuh yơh, hră hiăp kơ anai hmâo pơ anŭn lĕ. Anai chống nhà nước, phá rối an ninh, phá nhà nước hăng phá, phá hră hiăp kơ thâo mơ̆ phá. Kơ stang dih kơ thâo phá ayŏng adơi ƀôn sang. Phao dih kơ thâo pơblah ayŏng adơi ƀôn sang. Kông kơ tuh, hră kơ, ĕp anŭn, ih anai hmâo kơ hră kơ. Ih ƀuh tơlơi jing lĕ. Lĕ mơ̆ng kơ đaŏ Mi, đaŏ Prang. Anai tơ anai tơ ñu brơi ƀôn sang ta đaŏ. Đaŏ miền Nam Việt Nam anŭn, đaŏ anŭn, đaŏ Yuan anŭn. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ƀĕ lĕ mơ̆ kơ yơh ñu lĕ đaŏ Mi đaŏ Prang, dŏ čar Mi, Mi mơhing, Mi kơ mdrŏng, thâo khăp kơ mơnuih. Čar Prang kơ thâo lăng pơ anăp plơi pla, thâo ngă brơi hla kơ ră mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Lĕ brơi đa lŏn ta dơ̆ anai, dơ̆ anai. Đaŏ Yuan anai mơ̆, Yuan anai pơrai ta, Yuan anai pơdjai ta. Yuan mă krư̆ ayŏng adơi met wa ta, pơdjai đăm ai, pơ sang krư̆ sang mơnă dih. Ƀôn sang ta ƀu thâo ƀu ƀuh anai, ƀôn sang ta lĕ anŭn. Ƀing đan kơ ƀơ̆ng abih prăk Yuan, Yuan čem abih anŭn. Anai lĕ kơ mơi kơ lĕ. Yuan lĕ anŭn chống đối nhà nước lĕ chống tơm mơ̆n. Phá rối an ninh lĕ phá tơm mơ̆n. Pơ Yuan čem prăk ƀơ̆ng prăk lĕ. Pơ mơ̆ mdrŏng anŭn, dih đĭ ƀu hmâo mơ̆n. Tơ anai ƀu hmâo anŭn. Kơ ƀing công an mă mơ̆n. Kơ ƀing kiểm lâm thu mơ̆n ñu hơi. Ƀing thâo ƀuh lĕ, bruă Yuan ngă kơ ta lĕ. Tơlơi mơ̆ng kơm thơ ră čang kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh hơdră Yuan nao, Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh ƀing Thanh, ƀing Long, ƀing Kuet, ngă kơ ƀing pla ƀôn sang anai. Ñu thu mă prăk ƀôn sang anai blơi lŏn dơ̆ng mơ̆n, blơi lŏn anai ngă. Mă prăk kơ dơ̆ng blơi lŏn mơnăn dơ̆ng mơ̆n. Ñu dŏ mơnăn dơ̆ng. Ih ƀuh kah, dŏ lŏn ala ta dơ̆ng mơ̆n. Ñu mă ƀôn sang ta dơ̆ng mơ̆n ñu ngă. Ñu pơrai, ñu krư̆, ñu mă, ñu dŏ ƀôn sang. Ƀôn sang ta čang lĕ ñu sa dua anai, ñu chống nhà nước phá rối an ninh. Chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh tơlơi ñu lĕ. Ñu lĕ ñu chia rẽ ta. Tơm ñu lĕ ta. Kơ ta mơnuih pô lŏn ala, hơbĭn ta mơ̆n nao ƀơi Hà Nội, ƀơi Sài Gòn dih nao čơrai ñu. Kơ ta mơ̆n nao tơm ƀơi huyện dih mơ̆ phă roi. Ta mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀing ayŏng adơi ta thâo ƀĕ hră, thâo ƀĕ ngă bruă ƀơi xã, thâo ƀĕ ngă bruă ƀơi huyện. Ñu pơrai abih, ñu pơdjai abih. Ngă bác sĩ ăt msĕ mơ̆n, ih ƀuh yơh khua kơ. Gah anŏ Krông Pa mơi dih. Gơ̆ čang ngă mơ̆ ayŏng adơi gơ̆ luă anŏ Ama Duy gơ̆. Mơ̆ adơi ayŏng gơ̆, ayŏng gơ̆ đaŏ Ơi Adai. Ayŏng gơ̆ ñu lĕ anŏ krư̆ gơ̆, anai čơreh đoàn kết. Pơ adơi gơ̆ lĕ ngă bác sĩ gah kơ ñu hơi lĕ anŭn. Jik hĭ jrăm tuh drah gơ̆ ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Tơtluh drah ƀăng tơgơi ƀăng brah kơ hlâo. Ih ƀuh lĕ ngă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn yơh Yuan pơrai ta, Yuan trŭn ta, Yuan ngă kơ ƀôn sang. Brơi abih bang ƀôn sang ta ĕp ta thâo ta ƀuh. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tŭ tơmơ̆n ƀôn sang ta. Brơi ta khăp dơ̆ng ta, lăng ta, djru dơ̆ng ta. Ĕp kơ hơdră Yuan ngă kơ plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo bơni lu.